Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama N Komputer. Saat ini masuk laptop Lenovo B40 ya. Ini speknya Core i5 Gen 4. Ini RAM-nya cuma 2 GB ya. Ini kendalanya lemot, sering hang, jadi performanya kurang ya. Jadi ini pakai OS nya Windows 10. Nah, ini kendalanya di memori RAM itu cuma 2 GB. Kalau untuk drive-nya dia sudah pakai SSD. Jadi kita langsung bongkar saja untuk di-upgrade memori RAM-nya. Kita matikan dulu. Setelah itu kita lanjut untuk bongkar. Sebelum dibongkar, kita lepaskan dulu baterainya agar tidak ada konsleting atau lonjakan listrik yang bisa mengakibatkan laptop mati ya. Setelah itu lepaskan semua skrupnya. Jangan lupa skrup-skrupnya dikumpulkan jadi satu. Kalau saya pakai magnet seperti ini, jadi di obengnya saya kasih magnet agar tidak tercecer. Nah, di sini sudah dibongkar ya. Ini cukup mudah, bisa dibongkar bagian belakangnya saja. Kita cek untuk memorinya, tipenya berapa, DDR3 atau DDR3 low power atau DDR4. Di sini kita lepaskan untuk RAM-nya, memori RAM-nya. Nah, ini memori RAM-nya masih pakai 2 GB PC3L ya. Itu DDR3L. Nah, sekarang tinggal kita upgrade ke langsung 8 GB saja. Ini per soket ini dia maksimal di 8 GB. Jadi bisa dua soket ini 4 GB 4 GB atau 8 GB 8 GB seperti itu. Ini sudah saya siapkan untuk memori RAM-nya 8 GB. Pakai Phenom RX 8 GB, PC-nya 1600 ya. Ini PC3L. Kita pasangkan. Ini juga bisa ditambahkan lagi yang untuk
memori yang lama ya, tidak perlu dilepas, bisa ditambahkan. Tapi ini kayaknya korosi, memorinya udah korosi, jadi kita lepas saja, kita pakai satu memori. Setelah itu tutup dulu. Tak usah dibaut dulu. Baterai kita pasang. Kenapa tidak dibaut? Nah, sebelum pengecekan agar tidak dua kali bongkar pasang ya. Kita coba nyalakan. Ini karena baterainya habis, harus sambil dicas. Untuk mengeceknya kita bisa pakai kontrol ALT-del. Nanti tinggal melihat di performanya. Nah, ini setelah kontrol ALT-del seperti ini tampilannya ya. Pencet text manager. Nah, ini diperbesar aja enggak apa-apa. Nah, ini dilihat performanya, sudah terlihat ya. Ini memorinya 8 GB, 7,9, pemakaiannya 3,1, 39% ya untuk pemakaiannya. Untuk CPU nya pemakaian antara 30%-an. Untuk WiFi, nah di sini ada grafiknya untuk kinerja ya. Jadi standar, enggak dipakai untuk program apapun, dia hanya membuka touch manager. Jadi seperti itu upgrade memori RAM setelah di-upgrade ya. Ini kinerjanya seperti ini. Sekian video dari kami, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.